Aluu Nielsine. Uku sapaatip akunnerit pingasut kingulliit, imaluunniit sapaatip akunnerit marluk affarlu kingulliit, Esbjergimi feriarujoornikuuvunga. Massakkut suli Esbjergimiippugut, taava video tullissaani Københavnimiikkumaarpugut. Ullumikkut eqqartulaarusuppara kreativt blokering. Tassa imatut paasillugu kinaluunniit misiginikuusimassavaa. Soorlu ilinniakkerinerulluunniit tungaatigut imaluunniit arlaannik kreativimik suliaqartillutik. Arlaatigut allaat ajorami blokeringaqqalluni, isumassarsiannut nutaat takkuppiarsinnaajunnaaqisut. Ukua sapaatip akunnerit arlallit kingulliit maaniinninni Esbjergimi taanna assorsuaq malugilaarippara. Allaat soorlu ullormiit ullormut innisimaffiga suliartoraangat tassa imaakkajuttarpunga ullaakkut ullaakkorsiusigilioriarlunga. Taava eqqissisimaarujoor, videonik isiginnaarujoor, YouTuberujoor. Tassami. Aamma amigaatigisimagukku misigigama amigaatigisimallugu taanna. Ingammik feriarnissama tungaanut piartulernerani tassani ferialernissama tungaanut assorujussuaq ulapingaatsiartaajornikuugama praktikkerfinni. Taava massakkut feriariarama atorlualaarakku eqqissisimaarluarlunga. Taava massakkut tulluariarama eqqissisutullu misigeriarama eqqarsaraluarama immaqa Esbjerg arlaatigut takutilaartuugukku. Illoqarfittut sunaava Esbjerg? Suunukua takusassarigai? Angalaallatsiarnikuugaluarpunga maani, kisianni imannak aneertorsuunikuunngilanga pisiniarfilerinngikkutta arlaannut pisuttuanngikkutta. Taava imannak assiliisorsuunikuunngilanga maaniinninni. Taava eqqarsaatigilerlugu aamma siornatigut aamma imatorpiaq misigisarnikuuvunga. Immaqa aallaqqaammut Nuummut nooqqaarama atuariartorlunga taamanikkut Ilimmarfimmi oqaasilerineq, sprog, litteratur og medier, tassani atuarallarama eqqarsaraluarama taamani assiliivittaarnikuullugu nutaamik aallartissutiginnaasannik. Taava eqqarsaraluarama, oj, Nuummut ila. Assilisassanik immaqa ulikkaassagunnarsivoq aasiit, arlaatigut oqaluttuassaqassagunnarsivoq aasiit. Taassuma siornatigut Nuummut nuunnginnini Aasianniunikuuvunga GU-rlunga. Taava naammasserigukku ukioq ataaseq pauserpunga. Aasianniilluni allarujussuuvoq, pinngortitamut qanittuararsuuvugut. Suallakkutta anillassinnaavugut pinngortitamut arlaannut assiliartorluta, filmiliorartorlutaluunniit. Nuuk allaanerulaarami, illoqarfissuartut ilauna taaneqarsinnaagami soorlu ingammik Kalaallit Nunaanni. Taava avungangaatsiaat taava peqqaarlutik pinngortitap iluamik iserfigisinnaasarakku, ima anillaffigisinnaasarakku ila. Taava Aasianni ajornannginnerarsuugami illoqarfik qimakkallarnissaa arlaannut kalaarluni, nunamut kalaarluni. Nuuk allaanerulaarami, allaanerulaarami. Taava taamatut ingerlajartuarninni Aasianninngaanniit Nuummut, Nuummiit aamma Københavnimut. Malugiartuarluakku, der er et eller andet mønster, soorlu malunnarsiartualerpugut suunukua aporfigisaqattaarikka, soorlu arlaannut illoqarfimmut allamullu, illoqarfimmukarlungalu allamut malugisalerpara suunukua aporfigisarikka. Ukiorpaaluit qaangiupput Nuuk ilikkariartualerpara, inuttai ilikkariartualerpakka, nuannersiartuaarpoq. Taava iluamik malunnarsiartualerpoq Nuup una illoqarfittoq qanoq ittuusoq. Ingammik Aasiaat illoqarfittut qanoq ittuusoq ilikkariarlugu. Taava Nuuk allaanerugami kulturi allaaneruvoq, pissutsit allaanerupput. Taava aamma København aamma allorujuuvoq eqqarsaatereernikuuvoq, oj, ilisisseqassagunarsivoq. Taava kisianni aamma allorujussuugami soorlu imannak pinngortitaq aamma nuannaralugu assigiiffigissallugu inspirationinik aallerfigissallugu, København imannak, det er ikke den rigtige by taamatut inspirationimik ujaarlerfigisassaq. Aamma Københavnimiillattaareerlunga atuarninnut tunngatillugu. Tassa aamma nalunngiartualerpara. Assilisassat killeqaalupput. Ingammik suna tamarmi illorsuit sutigut tamatigut asseqqasaramik soorlu seqineq tarrileraangat, silakkusutsikkaangat taamaanngippat orpiit imaluunniit illorsuit akornutaalaartuaannarput. Der er altid et eller andet der. Taamatorpiaq aamma malugivara Esbjerg. Imannak naak immamut qanittunnguugaluarluta, sissaq Avaneerannguamiippoq. Allaanngimmat aamma suli ilikkagassaqalaartunga Esbjerg tungaatigut. Taamaammat ullut kingulliit anillallattaajarpunga aamma aajuku assilisinnaasakka, filmiliorsinnaasakka, kusanartumininnguit detaljeaqqat soorlu. Ingammik soorlu sumiiffigisaq nalugukku, nalunalaartorujuusinnaavoq soorlu imannak kreativiiffigiartornissaa. Esbjerg naluara imannak kisianni sumunngaruma pisiniarfiit sumiippat taavalu suut maaniippat paasikanniartuaarpara sapaatip akunnerialunnguit maaniillatsiarninni. Taava kisianni that doesn't mean that I know everything by now. Taamatut isumaqanngilaq. Kisianni taamatut aamma illit misiginngilluinnarpit, siunnersulaarsinnaavakkit, assilisaruit imaluunniit atuakkiorusukkuit imaluunniit arlaatigut kreativinik suliaqarallartillutit, filmiliorneq, assiliineq, vloggiliorneq, whatever. Arlaat kreativiuffigisinnaasoq. Iluaqutaasarpoq uanga ilikkakkanni iluaqutiginerpaanikuuara. Just get out. Assiliiveqaruit imaluunniit arlaatigut get out. Inimiik anillallutit, arlaannut misigisassarsiorlutit, sumiiffiginngisarnik. Just detaljeaqqat misissukkit. Maaniipput, der er altid et eller andet. Arlaannik misissuilaaruit, hvis du holder dine øjne åbne, marserlutit, suunukua sumiittut, detaljemineeqqat misissorukkit. Wow. Aatsaat paasiartuaalissaaq, okay. Aamma uneqarpoq, aamma uneqarpoq. Taamaammat arlaatigut blokereqqaguit imaassinnaasoq inerniikatattutit, angerlarsimakutattutit. Taamaammat siunnersulaarusuppakka taamatut blokereqqatillutit ingammik uattut misigisaruit soorlu arlaannukarlutit, anillallutit, pinngortitamiillutit, nukissamik katersillutit. Get out. Arlaannukalaarit, misigisassarsiulaarit, sumiiffiginikuunngisarnut. Ujaasillutit allanik misigisassarnut. Tamakku iluaqutaasarput uannut assorujuk. Taamaammat arlaannik inspirationimik amigaateqarama. Just nammattagaara tiguarlugu. Get out. Illup iluani suna tamaat nassaarinavianngilaq soorlu ila illup iluaniikkuit. You don't have all the answers here. It's not how it works. So, taamatut blokereqqatillutit kreativimik. Get out. Iluaqutaassaqaarpoq. Taavalu ammassuutit. So, misigisassat nutaanut, eqqarsaatit nutaanut, isumassarsiat nutaanut. So, be open. Ammagit misigisassannut nutaanut. Say yes to new things. Taava. Let the inspiration come to you. Siunnersulaarsinnaavakkit. Arlaannik blokereqqaannartillutit. It's all in your head. Anillakkallaarit, and just nutaamik misigisassarsiorlutit. Qujanarsuaq isiginnaalaarsinnaagavit, neriuppunga arlaannik paasisaqalaarsimassaguit uani videomi ilikkagaqarlutillu. Qujanarsuarlu piffissat atulaarsinnaagakku. Tak fordi I må låne din tid. Eqqaamallunga aamma subscribernissat, sisamaavugut massakkut YouTuberit Senior Wowwerimut. Tullinnguuttoq pissanganarpoq aasiit kinaassanersoq, sulerissanersorlu. Malinnaaniarisi, like and subscribe, kanalilu kommentarini allallusi arlaannik misigisaqarsimagussi imaattumik, soorlu blokereqatillusi kreativimik. Taava akiumaarpagut takanani. Qujanarsuaq isiginnaalaarsinnaagavit, videop tullissaani takoqqikkumaarpugut.